Pennod 26. Dwi'n gobeithio bydd hyn yn gweithio. Dyw'r morwyr ddim wedi fy rwystro hyd yn hyn. Ond, os aeth pethau o chwyth, dwi'n poeni y gallen nhw troi'n gas. Drwy lwc, mae'r un creulon yn cysgu. Mae'r tri arall gyda fi fan hyn yn fflachio eu torches yn rhyfeddu at yr hyn dwi'n ei wneud. Dwi ddim yn credu eu bod nhw erioed wedi gweld neb yn pobi bara ar ingen ddiesel o'r blaen. Dwi wedi egluro trwy feimio cystal y gallaf fod bara fel arfer yn mynd i mewn i ffwrn, am bod wedi gwneud y twrthau hyn yn fwy gwastad nag arfer hyd yn oed mwyn gallu ei roi nhw ar ben yr ingen. Hefyd, dwi eisiau'r bara yma pobi'n gyflym achos dwi wedi gadael Bibi ar y dec. Mae Rashida yno, ond bydd Bibi yn poeni os bydd hi'n deffro a gweld fy mod i wedi mynd. Mae cysgu ar dy eistedd yn anghyfforddus iawn, ac rwy ti'n deffro'n aml. Please, dwi'n gorfod meimio eto, peidiwch â chyffwrdd ag eto. Mae morwyr bron mor ddiamynedd a chwiorydd bach i gael bara newydd ei bobi. Gobeithio na roddais ormod o halen ynddo. Mae'n anodd barnu os wyt ti'n gyfarwydd ar stwff sych. Rydyn ni mewn helynt os roddais ormod o heli gyda dŵr croyw, ac nid tyluno toes mewn bwced plastig yng ngola'r lleiad yw'r ffordd orau o'i gael i ymestyn yn dda. Dwi ddim yn barod, dwi'n meimio i'r morwyr, gan wneud symudiadau hyd yn oed yn fwy a fy nwylo. Dwi'n gobeithio nad ydyn nhw'n mynd yn grac. Roedd Rashida yn garedig iawn yn gadael i mi defnyddio'r blawd, ac roedd ei rieni hi'n glyfar iawn hefyd yn gwneud iddi ddod ag rhag gofyn y byddai argyfwng, crisis. A sôn am argyfwng, mae'r ardal yma o dan y dec yn ddŵr i gyd. Mae'n cyrraedd ein penagliniau ni. Gobeithio nad yw'r cwch yn gollwng. Dwi wedi gofyn i'r morwyr ond dydyn nhw ddim fel petai'n gwybod am beth dwi'n sôn. Dwi ddim yn meddwl y dyweda fi ddim byd wrth Bibi a'r lleill. Dwi ddim eisiau iddyn nhw boeni. Mae'n anodd treulio bara sydd newydd ei bobi pan fydd cwlwm yn dystymog.